Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamlawq dui-anr maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaq-eu, yamlawq dzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Maeqhu paw taevler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khof shuif-anr urler-eu garkawv smr taf tiq taf, smq kawv tiq kawv paraer ma. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma de. Aqlaf caf ma. Khof shuif-anr urler-eu mirnae, khof oer dzeur-eu lof-aer, khof shuif-anr khageuf kar-eu. Khof shuif aqdui yadaef urlaf-euq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-euq mirnae, tiqkhof dzeur-ir tiqkhof lafkhoer aqdui-anr yawdaef bidaef laf-eu mae. Aqdui-aq, tiqkhof jir tiqkhof arkhof khawf davler duidui-eu mir-a. Arkhof davler-eu lof-aer nuinoeq nuidur khawf, tiqkhof sar-ir tiqkhof bi davler-awr, tiqkhof sar-ir tiqkhof khawf, Miqyaer-euq dawqpae taeqler-awq. Arkhof ngaeq-aer khawvlar nar, Miqyaer-anr ngaeq-aer ka-ir-eu maqngeur-aer, ngaeq-aer khawvlar nar ngaeq-aer Miqyaer-euq dawqpae jawr pae-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq zir yawqha maqsiq nya-eu mirnae, nuima-anr noeqngae nae shaqbymr bymr taq-awq. Khopiq dovghov maqsar-aq, dov-ir sawqbaq yanq-eu lof-aer, daefngae nae Jawryar maqsar taq nar, jawrduq jawryar saqlar-eu tiqnan jav taef-a de. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, maqpar aer jircoer ni gaq-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer ni jaceuq kar-eu. Guiqlanq maqkeuv yawdzanr maqhuiq lawnmr-aq, heulof-aer daeflaf-awr khofshuif-anr yamawr-eu maqngeur-a. Aerkhawf, khofshuif-anr yadaef urlaf-eu ma laer, Miqyaer-euq guiqlanq nae yadaef urlaf-eu ma laer, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-anr laqkhaq caer-awq. Khofoer-anr jawr ngae, nuijan maqyif-eu khawf, khofoer lafkhoer Miqyaer aqdui-anr zir maqbi jir ni khofshuif-anr sheuqur naeqlaf-eu mirnae, nuijan yif-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar-anr nuima keuv-awr mr davlef kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer maeqnaeq-eu maeqnan caw tae kar-eu. Miqyaer aqdui-anr tiqkhof sair tiqkhof yawdaef bidaef naeqlaf-eu heu-aq, aqjeq laer noeqtmq-awr bidaef naeqlaf-eu nga. Yawkhav khav-aer sharnoeq hawsher. Noeqtmq-eu jeq maqjav gar teulof-aer yawf ngaef yawkuq-aer bidaef-eu maqngeur paq. Nawr gar mr ngae, yawduq maqbaw yaduq maqjav gar yawf ngaef-aer maqmr paq. Teulof-aer dur taef-a. Miqyaer khawf aqdui-anr yawdaef bidaef naeqlaf-eu heu-aq, aqyawf aqdui-anr noeqtmq duq jav mae. Aqdui aqyawf-anr bighoe bijan lar-awr, aqyawf-euq maeqnan bi caw tae-eu laer, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr yawdaef bidaef-awr bijawr laf-eu mae. Teu uqtaf, aqdui aqyawf-euq gar mrpaq-aer dar-eu gardeuq-anr bimr-eu laer yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq zaq taef-aer maqgeuf, tsawrmyanr taef-aer maqpi ni, Miqyaer-euq zaq ma laer taef-aer maqaer ni, Kalizaq deuq daefjeq daefkawv khawr-eu mrjeq sarkawv aqjox-aer nga laer yawmuiq-aer pyaev tser duq pov tser duq-awr, ngar Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, aqjox-aer yadaef aqjox-aer yamr-eu nga, aqjox-aer daef-awr aqjox-aer mr gar Miqyaer nuima tsaq-eu nga laer sharnoeq sharnoeq-aer povpov-aer mr davlef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar yawdaef daef-eu heu aqjeq guiqlanq baw-awr daefluf-eu nya. Ngar aqjeq mirnae daef-eu nya. Aqjeq-eu gharduq gardanr coeqler duq jav-awr daef-eu nya laer khawf sharnoeq-awq. Ngar-aq, Miqyaer zaq geuf-eu khawf, daefdzeur yaf-euq heu-aq, tiqjeq gardanr maqcoeq gar, yawhaiq jeq taef-aer mrmr-aer daeflaf-eu lawhawr nya. Miqyaer ngaq-anr maqgaq naeqlaf-eu lawnmr-aq, ngar arkhof khofshuif maqpar yamawr-ar. Aqkar nar, ngar nuinoeq yawshuif par-awr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daef ma. Nuima yawshuif par-awr nuima yawshuif nae danqbae-awr daef davlef ma laer noeqcaev-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, daefdzeur jawrdzeur laf-eu deuq-anr siqjir nya khawf, daef urlef-eu arnan 365 nan jir jir ni yadaef jir-eu laer maqsiq nya-a. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 12, yawhuiq 9 yawnyir 12-anr khawrsher, aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, tiq ghaq-iq yawqha-euq aryamq arlawr arcuif-anr maqsiq nya-a. Aqdui nae khamr taq-euq lawrju-anr yawqha yashir nga laer maqsiq nya-aer, tanqpaf ir-awr pafsaef-eu yanyiq tiq mawr lof-aer dur-eu mae. Ngaqmyanq khmr-euq nga laer maqsiq nya-aer, jaq-eu jeq pov jaq-eu cangar taef-aer haw-awr, ngaqmyanq-anr pafler-eu ngaqshaq tiq mawr lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq heu yawqha-euq zir-anr taeqlar carlar-awr keuvle-eu shaqzanq-anr ngaertaq-awr maqsiq nya-aer, tiqnan tiqgar nyiqnan nyiq gar saesae-aer pyurshuir yalar gar taef-aer noeqtsov taq-awr, pyurshuir pov ya gar taef-aer khawtsov taq-awr, saerluf-eu povluf-eu aryamq-anr tiqpov taef-aer yawdoer jeq shaqzanq jeq keuvle-awr yirjir nya-eu mae. Teumirnae, yawdaef daef-eu yanr-awq. Yawqha-euq nuinoeq nuilov taef-aer taqgeuf-eu. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr pov-awr, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer daef nar, yawqjeq navluf nawq-anr aqyawf hawpir-awr sheuqbuq sheuqlaw naeq nya mae. Aqdui-euq zir-anr cuvtaeq luf-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer-anr maqghoe nar, yawdaef daef-eu heu tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer, dawqmaeq dawqtsov tsov-eu ghaq aer-eu, Yawf ngaef mae, yawf ngaef mae. yawdaef daef-eu jeq tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Marmar ni gardanr maqtsoeq-a. Dawqtsov yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer khawf hawsher. Tsawrhaq heughaq aer-eu, Ngar-aq, tsawrmyanr huiqdui dui-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr kharjawr dzeur yaf-euq dawqtawvluf khoertav aqcawq navmaqtser tsawrmyanr dov-eu ghaq ngar ma. Ngaq-euq zaqsiq nuiganr ngaq naeq-aer aqmyanluf jawrluf mae. Ngar-aq, khargeuf mawf-eu jeq ya-euq tsawrhaq ma. Kharbyawq kharmov mawf-eu jeq maqya byawq maqya mov-aer jantaeq-eu tiqpov-iq maqjav-a. Ngaq nae kharmr kharsar dov-eu jeq-anr ngar nuikhanr shir-awr khanqsaer jaev-euq ma. Heu-aq, ngaq nae mr yaf-euq guiqlanq ma. Ngaq nae kharmr kharsar-eu jeq dawqtawvluf-anr ngar sharsawr duq hawngae, ngar arnavni shaqshaq-aer mrdzeur sardzeur yaf-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq lawhawr nga laer ngar siqduq-eu ma. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer yawf ngaef mae. Nanrma heusiq-eu uqmov tiqjeq mrya sarya-euq maqbaw-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov sanqbof heudeuq-anr haw nar, aqdui-aq, yawdaef daef-eu heu daefmir-a. Ngar daefluf le siq, maqshir-aq siq laer taef nga. Aqdui tsawrhaqzaq deuq yawdaef daef-eu heugar poeq-eu laer sawr-eu nga tawr la? Yawdaef daef-eu gardanr maqtsoeq gar, maqdaef cawv dzaeni daefpoeq bawni Miqyaer-anr ghoe-awr daef-awq. Miqyaer gar mrtaq-awq. Aqdui yawdaef daef-eu aqdui-euq zir heu-aq, uqshawq paw tiqkhaer larkhaeq taef-aer dovlar-awr, yamawr-awr byov-ir-euq ircuf shaqkhoeq loni taef mae. Tiqjeq-anr-iq nuima huiqkhar maqya-a laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 27 khof-anr yadaef urlaf-eu lof-aer, mrjeq sarkawv yawshuif shuif laer mrpar sarpar paq-aer ghae-eu jeq jav nar khawf, mrpar-awr mr davlef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daefzir-anr sharnoeq sharsawr haw-awr, Yeqsur-anr ghoeghoe-aer dzoeqdzaq mr-awq. Aqdui-aq, yawdaef daef-eu heu poeq-eu maqngeur-a. Yawdaef daef-eu daefpoeq-eu jeq poeq-eu mae. Yeqsur lof-aer bipyeuf-awq. Yeqsur daefle-euq poeq-eu maqngeur-a. Aqyawf daefle-awr yawdaef daef-eu khoer arnavni daefpoeq yaf-eu nga. Aqyawf-euq zir damq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui gharduq lawrdan shirdan peugar keuv-awr, shirdan lawrdan naeqlaf-awr, Miqyaer nae kharbi mrle-euq jeq dawqtawvluf tiqjeq-iq dawqghof maqdov ni mrluiv sharluiv jir-euq mae. Teumirnae Yeqsur daef-eu-aq, daefpoeq-euq mae. Iqnan aqdui khawf, yawdaef daef-eu poeq-eu maqngeur-eu, yawdaef daef-eu daefpoeq-eu jeq bidov larni, yawdaef tiqkhaeq daef ngae, nawqnae yawdaef daef-eu daefpoeq-eu jeq hawrtaf hawter bidov lar-awq. Nawr shir khawf, nawqnae daefpoeq yaf-eu jeq khoer, mqmaq maqbyav zarzir keuvni hawrtaf hawter dov taef-a. Maqbyov-ir-a. Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Nyoqmawq shir-awr garjaw maqbyov, tsawrmawq shir-awr dawq oer maqbyov-a laer daq-eu mae. Heu-aq, yawdaef daef-eu daefpoeq-eu jeq pyeuf mae. Yawmuiq jeq saqdanq bae-euq lof-aer arsaq saq ngae keuvni yawmuiq-aer mrsaq saq-awq. Yeqsur ardanq bae ngae nae yawmuiq jeq-anr saqdanq bae-awr, arsaq yawmuiq-aer mrsaq saq-awr, Miqyaer jawrgar ghofdav ler-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur nae yawdaef daef-eu daefpoeq-eu-aq, aryar arher armuir arlam khof byanlar khawf maqbyov-ir-a. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni aqyawf nae daefpoeq yaf-eu muiqdui jaqdui dui-eu jeq-anr aqdui ya jaceuq-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf yawqha khardaef-eu tiqyir lafkhoer, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr aqcawq yamawrni mr-awq. Kiqlavnir gha-eu tsawrhaq lafsawq yani noeqtmq-awr, or or-aer mrjaw jaw jaw-aer nir gha-eu lof-aer, Miqyaer-euq lafsawq-anr yani noeqtmq-awr, yawmuiq jeq-anr saqdanq bae-eu lof-aer, arsaq saq ngae keuvni yawmuiq-aer mrsaq saq-awq. Nuinoeq dov nuidur lof ngae, ghaqkhav lov jav ngae, mrtaq sartaq, mrmuiq sharmuiq taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr urler-euq lof-aer muiq-eu mrmyawq mr kar-eu. Ghaqkhav lov jav ngae, nuinoeq bym ngae, maqmr nar, nuinoeq keuv-awr Lafjae maqmir nuidur keuv ngae, kuirlaf maqyaef ni pyeuf-ir shaw-awr, lawrbaq lawrma kaq-eu lof-aer dur-eu mae. Ghaqkhav lov jav ngae, muiq-eu gardeuq-anr kuirtof ciq-awr mr-awq. Yawqha-euq arnan doer-eu aryamq maqkeuv lar-euq yawkaq, aqcawq nuikhanr shir nuijan javni, muiq-eu gardeuq-anr daefngae daefpoeq yaq mrpoeq yaq-awq. Cirni shir khawf dawqpaeq daefni, aqlmq shir khawf caw ter dov-eu jeq maqshir ni, nawq-euq ter khawrtaf khawrter dovni mrtaq shartaq yaq-awq. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr nuijan taq-awr, nuinoeq yawshuif nae daefdav jawrdav lef-awr mrdav lef kar-eu. Miqyaer aqdui-anr khofshuif lafkhoer sheuqur naeqlaf-awr, arkhof yawshuif lafkhoer bidaef naeqlaf-eu mirnae, yawbanq yawlaeq yawhaiq maqtsaq maqdawr-eu yawqjeq navluf-anr narkhan nanrghof maqpar bijav ni byaerdzae jir-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr povpov-aer daef kar-eu. Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq khawf, yawqghaq navluf Yeqsur khaer-eu gar-anr mr kar-eu. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq janlarni, jan-eu Kalizaq deuq yamr-eu gar pyeuf mae. Miqyaer jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq gar bimr ni khaertaq-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqdanr bidov ni, tiqghaq-anr tiqdanr bicoeq ni yawdaef bidaef luf-eu mae. Teumirnae, ngaq-anr khofshuif lafkhoer sheuqur naeqlaf-awr bidaef naeqlaf-eu mir-a laer, yawqhar yawqha noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer gar mr nar tsaq duidui mae. Teumirnae, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqdui mirtsaq heu khoertav daefle-awr daefluf-eu heu poeq-a laq. Maqngeur-a. Yawdaef daef-eu daefpoeq-eu poeqdzaeq mae. Yawhaiq jeq mrmr-aer daef-eu tsawrhaq-anr-aq, jadoer-awr yaqkhaer yaq dawqdoer ngaeq-eu mae. Nawr shir khawf, nawq-euq guiqlanq tiqjeq-iq maqjav yaf-a. Aerkhawf, yawdaef tiqkhaeq daef ngae, daefpoeq-eu jeq-aq, aqcawq nuikhanr shirni, aqcawq nuijan javni, aqcawq-anr cawba nya, cawdaeq cawtov mrnaeq nya-eu, aqcawq-euq shaqyanq cawdaeq cawtov mrnaeq nya-awr, cawba cawbaf cawpi nya-eu tsawrhaq-anr aqcawq jaceuq-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr aqcawq tiqjawr-iq maqngaer-a. Teubaqda nae Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr baetaq-awr bidaef bijawr-euq heu-aq, maqmuiq maqjaq-eu jeq bimr-eu laer baedaef naeqlaf-eu maqngeur-a. Yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq bimr-awr, aqyawf nuima tsaqni bidaef-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu laer baetaq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer nae Yeqsur-euq gar yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav kharjav-eu gar dawqtawvluf-eu khoertav nae huiqdui dui-eu gar-aq, Miqyaer-euq gar pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq iqbax lafkhoer shir-awr daef-eu saflar daqoq siqbur lanma-anr maqbi puq-ir ni, Yeqsur-anr bijan-awr kakhof-eu jeq biya nyani daef-eu saflar maqya smq-ir ni, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yanya ni mr-eu gar heu khmq huiqdzaeq-eu mae. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq piler-awr kakhof-eu gar heu khmq mrle-euq mae. Mirtsaq khoertav gar armyavni jav khawf, dawqtawvluf yawshir lof-aer dur-eu mae. Guiqlanq maqbaw-a. Mirtsaq khoertav jav-eu gar huiqdui dui-eu guiqlanq baw-eu gar-aq, kakhof-eu gar mr-eu tiqjeq taef mae. Kakhof-eu jeq-anr siqnya lar-awr kakhof-eu jeq ya-euq-aq, tiqjawr-iq piq-ir byov-ir-eu maqbaw-a. Mqmaq maqbyav yazir yif-eu saflar zir yadaef-eu jeq ya-euq mae. Mirtsaq khoertav gar armyavni jav khawf, pyurshuir armyavni pov yataq khawf, yawdaef daef ngae tiqkhaeq-eu gharduq taef mae. Nawr shir nar, nawq-euq gharduq tiqjeq guiqlanq maqbaw-a. Aqdui daef khawf shir khawf, guiqlanq maqbyov-ir ni, guiqlanq baw-eu jeq-aq, kakhof-eu gar mrtaq-euq tiqjeq taef mae. Nawr armyavni mrtaq nar, khoermyavni Miqyaer nawq-anr guiqlanq huiqkhof naeqlaf taef-a. Daef ngae poeq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-euq jeq taef mae de. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae. yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae. Jan yawqde Miqyaer-anr bae, aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer laer maqbaw khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr taq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaeq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbaw khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr taq yawq de. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaeq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Nawr taq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaeq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbaw khawf, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.